lokal. Idol Dennis, go ahead. Sa balimanan nga patagsen, kada motorista kang urnahan, kada itay chuper, iti Ilocos Norte. Gapo kada ito'y manamnama, nga panagnato iti presyo iti gasolina, kalpasan, iti panangatake iti Amerika, iti Iran, iti laing kalman. Iti agdama, Idol Bernard, iti namnamayan na panagnato iti presyo iti petrolyo, umabot iti upat ingat 5 pesos kada litro, iti diesel, kingastamiten iti premium gas. Iti agdama ket aganil dagiti tricycle driver agaboto dumakkel manen dati i-budget nga pagwarat nga agpaspasada iti syudad iti lawag iti agdama stricto ti pa-communitory iti panagsingil kadagiti pasahero. Malasit iti 45 pesos sa panaginan ti presyo na Idol Bernard. Dakkel pa nga banag dato'y plano manen ti Iran nga panang harang kadagitay lumabas nga gibiyahe iti gasolina ijay uman so lang ti pagnaan iti transportasyon ti gasolina nga distribute iti entero nga lubong. Dakkel banag kunada iti reto'y agbaling apekto na gabot saan lang 5 pesos 24 pesos iti pagkaton di kataktakkel to kay apaman nga agibalos ti Iran iti panangatake iti Amerika talo nga nuclear sites iti alay nga kalman. Iti agdama awan ti maramidan kuna ti tricycle driver dagtungpal tanyaman nga linaon ti ordinansa nga pagsir iti fare kadagitay pasero. Iti agdama kita simendapeleng no agbaling kadi nga artificial datoy panaggato no datoy iti rason nga panang routine iti panagnato presyo gasolina iti entero nga lubong apakiramanan sa aming motorista kung naan iti pasada iti bukod tayo nga lugar. Iti agdama segun iti pulisya at iti alternate nga usaran dami kasi makalay ay iti panaggastar iti gasolina ngano asideglang iti papanan pagpagnaenen tapi kasi malikligan iti gastos iti gasolina wano pagplete iti tricycle. Idol Dennis Salipio, Tatak, Aramen.